Hás gorí video gán fúno. Zennán niki añár bóin uggúa ki huzur ókkolor babote ki hoiyé. Añárar hoduggún uzur asé. Ei uzur ínollá three piece forilé duc, cári forilé duc, burha forilé duc. Zangir uzur. Toi añár fua hoódde zangir uzur. Toi zangir uzur zala óilde boro zala. Toi burha bair goijjí, burha íba añára dhála findilé duc, añára haz goijjí findilé duc, añára design gorí forilé duc. E uzur ókkole hodíkin de dialogue de, ei dialogue or haróne uzur ókkolor dam homi zaigói. Ó uzur, tuáñrare hoóidde, beci basabasi nogoijjó, buijjó na? Añárallá toiyari gorédde, añára cári yó fori táitou no, añára three piece ó findi táitou no, uggúa cúndor sai burha ó findi no faijjum rasta gáte baire bolla. Tuáñra cúdu hádis dite tágo, dite tágo, dite tágo. Ar Zahangir uzur ot hádis zadi honó hádis ó no, hádisor ki? Moro no. Mane añára bóle uggúa, añára bóle burha cári findi no faille, three piece findi no, añára bóle burhar uddí decoration beggín gorí féle. Toi burhar uddí añára ki ekkín cúndor gorí ar findi no faijjum na? Añára ki ekbare engori loitte fusa, nani fusi giyé gona mefua óiye bóli ki? Eé? Ekkán hotá hoóte cómot moijjé rait aiyé hoiyó na. Añára din forin tuáñra bozí no finder? Náki no finder? Eé, háile uddé mefua loi fori táke, wais goittó aile uzur ókkole uddé beçi loile hotá, beçi loile hotá. Uddé beça ókkol ki dúa tulsi fata na? Beça ókkole kissú no goré, beggín uddé beçi ókkole goré de no? Kissú beça ókkolore loiyóre hoiyó na hotá. Uddé beçi loi kiyá tuáñra fori táko? Beçi íba tuáñr ma óittare, tuáñr dí óittare, tuáñr fua óittare, tuáñr futur bou óittare, tuáñr góror bou óittare. Cúdu beçi loiyóre hotá hoó de tuáñra. Eé, ar uggúa uzur wais goijjé de, hoó gundá di banda lan dis. Toi góror bou, góror bou gundá di banda, hoó de uzur ono wais goijjé de no, hoó gundá di banda. Hoó tullá wais goijjé na, hoó de meicór boulla wais goijjé, meicór beçilla wais goijjé. Toi nizor boulla kissú no, meicór beçilla wais goijjé. Nizor bou zudi górot háraf ói, meicóre hoitó no. Ói onno ki ar bou zudi kissú ói, yían loire somalosona gorí, uzur ókkole wais goittó bóli, beçi loi wais goré de, Kuran hádis loi honó wais no goré. Ei uzur ói inore maincé goner na? Eé, erokóm uzur inore gononor dam nai to. To hás gorí fúinno to añár báiyain. Keén asó, gom asó onora? E bóinno ki hoódde fúinno to hás gorí. Mani añár bóin ibá ziín hoiyé ín to añáttu mani gollot hoiyé fán laiggé. Mogor añár báiyain, onoráttu keén hoiyé fán laiggé?